Dia dhaoibh a chairde, tá fíor fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith inniu agus réidh le haghaidh an chéad scéal eile atá againn a bhaineann le spotaí. Hmm, spotaí. An maith leatsa spotaí? Is maith liomsa spotaí. Bhuel, taitníonn spotaí go mór leis an gcailín seo. Sailí na Spotaí. Sin an t-ainm eile atá aici. Féach spotaí i ngach áit, ar an ngúna, ar an madra, spéaclaí cosúil le ciorcal nó spotaí aici. Is leabhar seo atá beagáinín fada, féach, tá mé tar éis nóta beag a chur isteach anseo, so léifidh muid an chéad phíosa inniu agus léifidh muid an chéad phíosa eile lá éigin eile. Alrighty? So, an leabhar atá againn ná Sailí na Spotaí. Tá na pictiúirí déanta ag Steven Hall agus scríobh Anne Marie Harron dúinn é. Agus arís, na pictiúirí, níl ach pictiúr nó dhó ann, so má tá sibh ag iarraidh bhur súile a dhúnadh agus na pictiúirí a dhéanamh i bhur gcinn, is smaoineamh an-mhaith é sin freisin. Right, bhfuil sibh réidh anois le haghaidh na spotaí? Táimse réidh. Ok, away linn, Sailí na Spotaí. Thosaigh an scéal ar fad nuair a bhí Sailí ina báibín. Bhí gruaig dhubh chatach uirthi, bhí srón bheag dheas, meangadh gáire álainn agus spotaí móra dearga ar a leicne aici, sin iad do leicne, féach, spotaí móra dearga. Chas Mamaí blaincéad bog spotach thart uirthi. Nach tusa an báibín álainn, arsa Mamaí le Sailí. Tá na spotaí sin go hálainn ort! arsa Mamó le Sailí. Agus sin mar a thosaigh an scéal. Tamall ina dhiaidh sin, fuair Sailí geansaí, bróga agus bríste agus bhí spotaí orthu ar fad. Bhí spotaí ar a cuid éadaí codladh fiú. Féach! Spotaí i ngach áit. Ar a céad bhreithlá, bhácáil Mamaí cáca di. Bhí spotaí ar a bharr agus ribín spotach thart air. Shéid Sailí an choinneal amach. Rinne sí gáire agus las dha spota dhearga a leicne arís. Spotaí! arsa Sailí agus thosaigh gach duine ag gáire. Seans gur sin an chéad focal a bhí aici. Ar a dara breithlá, thugadh a lán bronntanas spotach di. Tugadh scairf, taephota, plátaí, cupáin, fochupáin, mála agus dineasár spotach di. Thug gach duine bualadh bos mór di nuair a shéid Sailí an dá choinneal amach. Is maith liom spotaí, arsa Sailí. Féach ar gach rud, spotaí ar gach rud! Thaitin an mhóin Dé agus an féileacán léi mar go raibh spotaí orthu. Tharraing sí go leor pictiúr spotach ina cóipleabhar. Uair amháin, nuair a bhí Sailí tinn, bhris spotaí amach uirthi. D'fhéach sí sa scáthán arís is arís eile. Bhí brón uirthi nuair a d'imigh na spotaí ar deireadh. So bhí spotaí i ngach áit uirthi agus ní raibh sí, ní raibh sí buartha. Bhí sí lánsásta leis sin. Ar a tríú breithlá, thug Mamaí agus Daidí bronntanas iontach di, madra beag dubh agus bán. Bhéic sí le háthas nuair a chonaic sí é. D'ardaigh Sailí an madra agus d'fhéach sí air. Agus meas tú cén t-ainm a thug sí dó? Cén t-ainm? Spota. 100%. Caithfidh sé a bheith Spota. Ar a ceathrú breithlá, fuair sí níos mó bronntanas spotach. Thug Mamó liathróid spotach di, thug Daideo bosca airgid spotach di, thug Aintín Úna cuilt spotach di agus thug Daidí lampa spotach di chomh maith. Bhí máthair Shailí ina píolóta. Cheannaigh sí béar spotach di ar an eitleán. Shéid Sailí na coinnle amach. Is aoibhinn liom spotaí, ar sise. Bhí gach duine an-sásta ar fad. Is breá le Sailí spotaí, arsa gach duine le chéile. Ach bhí Sailí ag éirí tuirseach de na spotaí. Ní raibh thart timpeall uirthi ach spotaí. Bhí spotaí ar na ballaí, bhí spotaí ar an leaba, bhí spotaí ar an urlár, bhí spotaí ar an gcathaoir, bhí spotaí ar an tsíleáil, bhí spotaí i ngach aon áit. Féach! Spotaí! spotaí i ngach áit! Bheinn tinn tuirseach de na spotaí freisin. Bhí spotaí ar gach aon rud a bhí aici. Bhí spotaí ar a cuid leabhar, bhí spotaí ar a cuid bréagán, ar a cuid éadaí, bhí spotaí ar a mála scoile fiú. Bhí spotaí ar a bhrístíní! Féach! Féach ar a brístíní! Ach cheap gach duine gur thaitin spotaí go mór léi go fóill. Fuair sí go leor maisiúchán spotach um Nollaig. Um Cháisc, tugadh cúpla ubh spotach di. Fuair sí cártaí cártaí poist le spotaí orthu fiú. Agus cheannaigh daoine t-léinte amaideacha di, cosúil le 'Spotáil mé thú sa zú'. Hmm, ní dóigh liom go bhfuil Sally sásta. Agus, féach ar seo, a chairde! Tá an nóta agam, so caithfidh muid an leabhar a dhúnadh. So, tá Sally tinn tuirseach de na spotaí ar fad atá thart timpeall uirthi. Cad a dhéanfaidh sí? Hmm, b'fhéidir gur go dtaitneoidh rud éigin eile léi, nílim cinnte. So, an dtiocfaidh sibh ar ais an chéad uair eile agus léifidh muid ar aghaidh le chéile? Slán a chairde, feicfidh mé sibh an chéad uair eile.